Aitäh Indrek Koravale selle ülevaate eest, et see oli vajalik selleks, et me saaksime hakata edasi minema ja ma arvan, et Toomas Kiho tuleb ja esitab kõigepealt oma mõtted just, et tegelikult millist raudtee me vajame, sellise kujul me ju tegelikult Rail Balticut ei vaja. See on nagu resümeeriv mõte, mida ma usun, et Toomas siin meile esitab. Tere! Minu nimi, nagu öeldud, on Toomas Kiho ja erinevalt eelkõnelejast ei esinda ma tegelikult mitte kedagi. Et minu ettekande pealkiri kõlab küll väga revolutsiooniliselt. Ma paneksin ette siin täiesti luba küsimata ühe eelmise slaidi. Oot, las ta jääb see ette. See võib olla. Las see slaid mulle meelde, see jääb ette. Et ma tegelikult ei esinda mitte kedagi, aga minu tänase kõne pealkiri on Jaan Riisi poolt sellise väga võitluslikult formuleeritud, et on viimane aeg peatada Rail Baltic sellisel kujul. Et see oleks nagu selline üleskutse mässule või revolutsioonile, et ma ei tahaks siin mitte mässama hakata ega korraldada ka mitte revolutsiooni, vaid nagu eelkõnele ütles, nagu me väga hästi teame, et tegelikult me ei olemegi see riik ja me ei olemegi see rahvas ja me võiksime ja peaksime tegema ikka kõige targemaid otsuseid kõikides asjades, nii ka Rail Balticu asjas. Ja mis on salata, kui ma olen vaadanud need Rail Balticu ehitamise kavasid, ja ma arvan, mitte mina, vaid ka nii mõnigi teine, siis teatud ärevus südamesse on sugenenud ja oleksin tahtnud küsida luuletaja sõnadega, Helmut Tarandi sõnadega, kiskudes need sõnad küll kontekstist välja, aga need sõnad on sellised, et mehed, mis te seal teete Eesti maaga? Magan ei vasta ei ega jaaga. Ja see situatsioon, kus midagi toimub ja mul on hirm, et kui nüüd tõesti see Rail Baltic täpselt sellisel kujul valmis saab, et siis on Eesti maa muutunud hoopis teistsuguseks, kui me oleme harjunud sellega aastatuhandete kestel. Ja need asjad sünnivad meie enda silme all ja meie enda mandaadi ja meie enda soovi järgi lõppude lõpuks. Ja võibolla on aeg ikkagi järele mõelda, et kas me täpselt sellist Rail Balticut vajame. Et eestlased on tuntud oma allaheitliku meele ja kannatlikkuse poolest, et me üldiselt ei käi tänavatel protestimas. Üldiselt suurem osa rahvast ei käi mööda manifestatsioone ega demonstratsioone, see on teistsugune kui Euroopas tavaks. Euroopased on ju ka viimase majandussurutuse aegadel imeks pannud, et kärpekavade vastu eestlased võtsid ükskõik mis asjad rahulikult vastu ja ongi mõistlik, nii me oleme harjunud ja nii me oleme kõike elanud ja toiminud, aga samal ajal me teame ka seda, et kuskil salajas koguneb mingi sapp, mis ükskord pahvatab nagu nii. Et mul on selline tunne, et lõpuks on siin mitugi hulka inimesi, kes päris sellist Rail Balticut, päris sellist maastikku ja maad muutvat asja ei taha. Küll aga nüüd seda slaidi vaadates küll aga enamiku neist põhjendustest võib õigeks pidada, sest see ühendus Euroopaga on ju mõistlik. Siin on mitu korda juba täna meenutud Lennart Märt, kui ta president oli, armastas rääkida kahest suurest asjast. Üks asja, ta otsis Eesti Nokiat ja teine asja, ta unistas, et saaks rongiga sõita 5 tunniga Tallinnast Berliini. Need olid asjad, millest ikka jälle rääkis. Nokiaga on nüüd läinud, Nokia on muutunud iseenda vastandiks, termin tegelikult. Ja 5 tunniga Berliini tegelikult ei vii ka see projekt meid mingil juhul. Et see ongi võimatu asi. Aga nagu ma tegelikult sain aru, on
mind palutud täna siia, et ma tutvustaksin teile neid konkreetsed mõtteid, mida mul õnnestus, kus nii öelda, mida ma avaldasin Maalehes siin mõni aeg tagasi ja pärast seda Jaan Riis võttis mu ühendust ja palus, et ma tuleksin räägiksin ka teile siin loo Buratinost. Mõnetest võibolla on selle artiklitki lugenud, aga kõik ilmselt Maalehte lugenud ei ole ja seetu ma refereerin seda lugu, mis oli palju tasakaalukama pealkirjaga, Kabala ja Nabala. Me kõik teame lugu Buratinost, kes sattus kas Basilio ja Rebane Alissi peibutava mõju alla ja nende loomade keeditusel otsustas raha mulla alla, matta, et sellest kasvaks võlurahapuu, mis hakkaks tooma suurt ja uut rikkust. Ja selline tunne on seda Rail Balticu praegust seisu vaadates ka see, et Eesti on sattunud samasuguse luuma kütkesse ja otsustanud palju raha matta sellesse samasse Rail Balticusse, mis peaks hakkama tooma siis uut rikkust meile tagasi. Ja et suurem osa rahast saame me Euroopa Liidust, siis tundub see ka selline maru kasulik asi, mis see paneb õige vähe, nii 260 miljonit, aga kõik ülejäänud raha me saame tagastamatu abina Euroopa Liidust. Ja tuleb teha kiiresti, sest ma leidsin veel sellised huvitavad paralleelsitaadid. Üks meie majandus- ja taristuministrilt, kes ütleb, et Euroopa Komisjon ei ole juba praegu rahulehitustööde hilise algusega ning lisaajakulu võib meid ilma jätta Euroopa Liidu edasest rahastustest. Sitaadi lõpp. Või siis Basilio ja Alice Buratino raamatust. Teie, signore Buratino, ei viivitaks ühtki minutit. Täna on viimane öö, kus külvata saab. See on paralleel on ilmne, et kui me nüüd kohe ei tegutse kiiresti, siis me jääme sellest rahast ilma, mis meil on lubatud. Ja nii ongi, et see kuni inimesed mõtlevad ja enda sees mõtteid koguvad, tegelikult otsustame liigub edasi, aga nagu me nüüd kuulsime, et tegelikult on aasta otsaval aega muneda, enne kui lõplik otsus tuleks teha. Ja see on tõepoolest tore, et on saanud uurida siin pikka aega, et arheoloogid on saanud tööd teha ja on põnevad arheoloogilisi avastusi tehtud, et on üldse ette võetud põhjalik arheoloogiline uurimustöö sellel 200 kilomeetrisel trassil. Ja et saab võib-olla muudki oma maa põue peituvate kultuuri ja loodusväärtuste kohta nende eeluuringute ajal teada. See kõik on väga tore. Aga ma kardan küll, et me peame nüüd tegelikult ütlema, et millisel moel Eestit muutvat raudteed meil Euroopaga ühendamiseks on vaja. Et vahepeal hakkas tunduma, et see kogu võitlus ongi Nabala ja selle konkreetse loodusväärtuse pärast seal, aga tegelikult on see võitlus ikkagi laiemalt Eesti looduskeskkonna kui terviku säilimise pärast. Ja see paralleel Kabalaga on ju meil meeles, et Kabala oli üks kuulsamaid lahinguid fosforiidisõja ajal. See oli üks kuulsamaid kohti, kus pidi hakatama kaevandama fosforiiti. Ja toona, 1987. aastal, kui algas fosforiidi kaevandamise vastane kampaania, siis oli ju ka tegelikult Nõukogude Liidul investeerimisplaanid üsna kindlad, veel kindlamad kui need praegu Euroopa Liidul on. Assigneeringud, investeeringud olid ette nähtud, olid juba selged ka tööjõuvajadused, ametkondlikul tasandel oli kõik kokku lepitud ja siis ühtäkki selline vaoshoitud protest hoidis selle ära. Ja seetõttu see Kabala ja Nabala on ta riimuvad hästi ja see paralleel on natuke sarnane. Ma ei taha öelda, et see tulem, ütleme, Pandivere kõrgustiku veerežiimi hävimine või antud juhul siis see kunstlik raudteetrass oleks samasuguse ökoloogilise kaaluga. Aga nad on emotsionaalselt mingis mõttes võrreldava kaaluga vähemasti. Ja toona ma mäletan, et me Kabala lahinguma võitsime. Selliste meetoditega tulid üliõpilised Tartust, panid endale kollased särgid selga, kui te mäletate fosforiiti, siis oli telesaade Panda televisioonis, olid Alo Mattiisin ja Jüri Leesmendi laulud, et
Toona Kabala lahing ja kogu fosforiidisõda võideti ja mul on selline lootus, et seekord suudame me võita Nabala lahingu ja tekitada ühe turvalise, korraliku ja säästliku ühenduse Euroopaga. Milles on siis probleem? Ma selles Maalehe artiklis, mida ma siiski julgen soovitada lugeda, nimetasin 10 konkreetsust, et milline Eesti siis välja näeks, kui tõesti see maksimaalprojekt välja valitud trassil teoks saaks ja see kahe rööpapaariga Euroopa laiusega kiirraute olemas oleks. Esimene lugu on see, et siis on meil Tallinna ja Pärnu vahel olemas 2 rauteed, peaaegu paralleelsed. Algavad samast linnast, õppivad samasse linna. Nad vahel lähevad küljedest üle, aga mõlemat me peame siis ülal pidama. Ühe rauteega saab sõita igale poole, Sakku, Kohilasse, Raplasse, Tootsi, Torile, Lelle, Raudu, Türile, Külla, Onu, Jürile. Aga Rail Balticul ei ole peatus ette nähtud. Et nüüd on ma saan aru enam-vähem kokku lepitud selles, et lisaks Tallinnale ja Pärnule saab siiski teha ühe jaama küll ka Raplasse. Aga seda siis ma ei ole väga kindel, selleks tuleb ise vahendid leida või saab seda Euroopas seda raha, seda ma isegi ei tea. Teiseks tähendab see kõik muidugi ka oma ette rongiparki. See Euroopa laiusega tuleb teised vagunid, teised vedurid, teine veerem, teised remondidepood ja sellest oli ka see eespool juttu. Kolmandaks muidugi on rahaline kulukus. Ja noh, siin minu enda algeliste arvutuste teel, mis lihtsalt seisab protsendi ülesanda lahendamises, kui 1,3 miljardist 20% võtta, siis on 260 miljonit Eesti osa vähemasti. Aga siin on mul tehtud juba täpsustus ja mulle pärast kommentaarides saadet, et ma olen arvutanud liiga lõdvalt, et Eesti osa nende kartjate silmis on palju suurem kui 260 miljonit. Neljandaks on siis see just nimelt see tõke, mis tekib nende aedade vahelise raudtee tõttu, et see lõhestab terve Eesti maa põhjarannalt kuni Läti piirini sellise barrikaadiga, et tekivad täiesti autonoomsed ida- ja lääneosa ja Eesti ruumimustrile tekib enneolematu mõju, mida ei ole ükski, ei ole korralikult nii-öelda maateaduslike meetoditega uuritud. Viiendaks on see, et loomade liikumisele ja just nimelt suuremate ulukite asurkondade hiired poevad võrguvad läbi, aga suuremate ulukite asurkondadele kummalgi pool valli tekib ennenägematu mõju ja liikumisteed katkevad ja kas populatsioonid säilivad eriti läänepoolse Eesti või mitte, see sõltub siis nendest ökoduktide töölakkamist või mitte töölakkamist, aga võib-olla ei säili. Kuuendaks on see lugu, et inimeste liikumisteed on samuti läbi lõigatud viimseni. Kui need ka ei ole suletud, siis on pidanud ehitama kas tunneli alt või silla üle. Ja see tähendab, et paratamatult suureneb inimeste liikumise teekond, kui ta tahab minna raudtee ühelt poolt teisele poole. Seitsemendaks on see, et raudtee ehituseks ja ülesõitud ehituseks ja kõigeks selleks on vaja kohutavalt palju maavara, liiva ja kruusa ja killustikku ja siin nüüd võrdlus Valdur Mikita jutuga, et Kalevipoeg oli suur maastika arhitekt, aga ma arvan, et Kalevipoegki poleks nii suurt mängede ümber vedamist ette näinud, et kui palju just see liiva ja kruusa meil varut ammenduvad või mitte, igates teistele töödele või teedele neid enam ei kipu jätkuvad. Ja kaheksandaks lisaks siis sellele, et lisaks raudteele endale, mulletele, kraavidele ja ehitusele kulub ka nende teede ümberehituseks tohutul hulgal maavaru. Üheksandaks ka see, millest on palju juttu olnud, et see enneolematu määral tekib maa kokkuostu vajadus riigile, et senised väikesed
ütleme, maadevahetuse tehingutega kuulsaks saanud. Maadevahetused või väljaostud on olnud ikkagi väga väikesed võrreldes selle 200 km pikkuse trassil ette tulevate asjadega. Aga nagu me enne kuulsime, et mõistuse hääl ütleb, et ei ole mõtet enne ostma hakata kui lõplikud otsused, kui lõplik nabala lahing ei ole kaotatud. Ja kümnendaks on see, millest vahest kõige rohkem juttu on olnud, on selle, on trassile jäävate või trassigi piirnevate maaomanike või kinnisvaraomanike kinnisvara mured, et maa, et need grundid võivad oma väärtust kaotada ka siis, kui neid ei pea välja ostma või sest kui raudtee on otse maja ukse ees, siis ei pruugi see väärtus jääda selliseks, nagu nad on plaaninud. Ja lisaks ja peale selle kõik need mured nende kohalike külaseltsede ja nende asjadega, mida ma selles artiklis ei puudutanud. Üks asja veel, mida ma ei puudutanud, millest ma ka praegu ei räägi, on see, et tegelikult see ütleme, üle-euroopaline või ülemaailmne transporti või transiidi liikluse küsimus, et me oleme ikkagi, kui me vaatame maailmakaarti, ka Euroopa kaarti, me oleme üsna kaugel, ütleme, Rotterdamist ja teistest tähtsatest maailma kaubanduse transiitkeskustest. Ja noh, eks see tasuvusuuringud ilmselt peavad näitama, et kui tihe rongiliiklus sellel tegelikult siis toimuma hakkab, et kas kohalike reisijad me vedada ei saa, sest meil ei ole peatuse seal, Berliini keegi rongiga sõitma ei hakka ja kaubaveoks ka väga palju soovi vist ei ole, sest mulle pärast artikli ilmumist minuga võttes ühendust suuremaid transiidi vedajaid Soomest ja Eestist ütles, et tema sellel raudteel küll ei näe mingit vajadust oma kaupu vedama hakata. Nii et see on kahtlane, aga no eks need spetsialistid teevad need arvutused ja mis mina tavakodanikuna oskan siin kaasa arvutada. Aga tavakodanikuna oskan ma välja pakkuda küll lahenduse, mis võiks enamiku neist põhimõtetest rahuldada ja rahuldada ka enamiku vähemalt nii sellel kombel muretsevaid inimesi nagu mina olen. Ja see lahendus on selles, et no esimene prioriteet oleks muidugi, kui tahta Euroopaga tegelikku ühendust saada, siis muidugi lennuliikluse peale selle kulutada, ma saan aru, et siin praegu me räägime ikkagi mõõda maismaad raudteel toimuvast liiklusest, nii et see lennu asja võime kõrvale jätta. Kuigi Indrek Tarand, Euroopa saadik, seda ühes intervjuus ka mainis, et võiks selle raha hoopis lennuühenduse parandamiseks suunata. Aga oletame, et on raudteele vaja seda panna, siis oleks lahenduseks ikkagi see, et ehitada praegune raudtee Tallinna-Pärnu vahel kitsarööpmeliseks, ehk siis Euroopa laiuse peale. See tähendaks seda vajadust ehitada samasuguse laiuse peale muidugi ka Lelle Viljandi ots. Ja see tähendaks muidugi seda, et me iial ei saavutaks sellist kiirust, nagu Rail Baltic praegu ette näeb, me saavutaksime eal juhul sellise Poola kiiruse, nii palju kui reeglid lubavad. See tähendaks, et me saaksime lihtsalt ühe hea ja kiire raute, mitte ülikiir raute. Kindlasti oleks see turvalisem, terroristide mõttes, põtrade ettejooksmise mõttes. Kindlasti ei lõhuks ta kuigivõrd keskkonda. Ta ei ammendaks meie maavara, varu, ei lõhuks inimestega loomade liikumismustreidega elupaiku, ei nõuvaks lõviosa teede ehituse hooldusrahast endale muude teede arvelt, ei vajaks iiglaslike maaoste ja konflikte omanikega, ei kahjustaks inimeste elukeskkonda ega vähendaks eraomandi väärtust. Ei vajaks kõikide ristumiste kahetasandaliseks ehitamist, oleks rentaabel, kuna senised peatused teed ning toimivad ruumimustrid jääksid paika. Ja lõpuks oleks meil ka loogiline Eesti raudtevõrk Ida- ja Kagu suunas, Tapa, Narva, Tartu suunas ja sealt edasi oleks Vene laiusega lairaudtee ja lõuna suunas Viljandisse ja Pärnusse oleks eurolaiusega kitsam tee. Et see sellisel raudteel on ainult see vahe, et seal ei saa sõita nii kiiresti, nagu nendel piltidel need rongid sõitsid. Aga noh, praegu sõidavad rongid iga päev Tartus Tallinnas 120 km tunnis joomade vahel ja ma arvan, et kui ma eelkõnest õigest aru saan, siis ühetasandased ristmikud on lubatud kuni 150-160,
Nii et me lõpuks võidaksime Tallinnast Pärnusse sõites umbes veerand tundi, sest uue selle Rail Balticu kodulehe järgi peaks Tallinnast Pärnu sõit kestma 3 veerand tundi reisirongiga, aga kui me sõidaksime 130 km tunnis, siis me saaksime selle sõit vahema katta umbes tunniga. Nii et kas 15 minutiline võit kaalub üles selle, et me nii palju ohverdame? Mulle tundub, et mitte. See oli kõik, mis ma öelda tahtsin. Aitäh! Suure aitäh Toomas Pihole, kes väljendas ka minu mõtte absoluutse täpsusega. Ma lisaks ainult nii palju juurde, et siis äkki jääks raha, et me saaksime ka hoida Tallinn-Tartu vahelise ja ka Tartu-Riia vahelise raudtee niimoodi korras. Et see vahe, hinnavahe, selle hullumeelsuse ja nii-öelda selle normaalse variandi vahel, mida praegu Toomas Kiho välja pakkus, on rahaliselt kindlasti niivõrd suur, et me iske ei oska hetke seda öelda, aga ma usun, et siis meil jätkuks raha mõlemaks. Aga nüüd, Indrek Korab, ma usun, et oled sa nõus selle sõnumiga minema uue majandusministri juurde valitsusse, sellepärast, et muidu me tuleme sinna sama mõttega kohe kirjalikult ja koos riigikontrolliga. Aga ole hea, Indrek! See on hea küsimus. Ma võib-olla siis saan Toomas Kiho artiklit pigem soovitada majandusministri lugeda, et kui see vastus sobib, et siis seda ma võin lubada. Jah. Aga äkki on veel küsimusi? On küsimusi Indrekule. Kuidas? Seal on vist ja. Juba püsti. Siin on kaks vanem ärasmus juba püsti. Nii, lugupeetavad õhulossid ehitajad, lugupeetavad loodusekaitsjad. On veel üks võimalus, mida ma olen näinud nii Saksamaal ja olevat veel pikemalt välja ehitatud Prantsusmaal. Nimelt tõsta see unistuste raute estakaadile. See ei nõua nii suuri looduse rikkumisi, nõuab küll 4 korda rohkem raha. Nii et meil on valik, kas taluda Pärnu ja Tallinna ja edasi Ikla poole midagi taolist, nagu 165 kilomeetrit on Prantsusmaal ehitatud, või jagada Eesti ikkagi selle Hiina müüriga 2 väga raskesti ühilduvaks osaks. Kuidas arvatakse, kas te olete lugenud maikuus ilmunud, 200 lehes ilmunud artiklit ettepanekuga, et tõsta raudtee estakaadile? Aitäh! Aitäh! Seda konkreetset artiklit ma hetkel ei suuda meenutada. Samas me oleme käinud selle projekti tiimiga läbi mitukümmend nii-öelda planeeringu avalikustamist kõikides trassile jäävates valdades ja ma oleks üllatunud, kui siit saalist tuleks mõni küsimus, mida veel ei ole küsitud. See oleks muidugi väga, väga positiivne, aga ka meie eksperdid ütlevad, et selline vaiadele viimine on 3-5 korda kallim. Ka tema müraefekt on oluliselt suurem. Kui nüüd minna tagasi selle juurde, miks valiti selline projekt ja selline kiirus, siis ma ütleks, et see oli küll aastaid enne, kui ma ühinesin selle tiimiga, et valiti tegelikult kuldne kesktee, et mitte hakata ehitama raudteed selliselt, nagu teda tehti 100 aastat tagasi. Viimane lõik Eestis minu teada oli 36. aastal Tallinn-Valga. Ja mitte teha ka nii, nagu teda tehakse, ütleme seal Tookios, ei tea, mitmendal tasapinnal, või ka Rootsis, kus täna tajutakse, et 200-250 jääb väheks, et tuleks planeerida 400 km tunnis. Ja sellepärast võetigi siis kuni 240. Ja siin on ka selline formaalne põhjus,
kes teab raudteeasjandust, siis 250-st hakkab nii-öelda ametlik kiirraute definitsioon ja sellele rakenduvad hoopis karmimad standardid ja see raute läheks juba noh, tõsiselt kallimaks, et kuni 240 on veel selline mõistuspärane. Osades riikides, mis on sama territoorium, on üks Holland, Hollandi ekspertidega rääkisime, nendel on maksimumkiirus 200, nad ütlesid, et sellest piisab, et istud ühes otsas peal, oled ühe hetkega teises otsas, et rohkem nagu pole vaja. Nüüd jällegi, kas me mõtleme ainult Eesti keskselt või me näeme seda nagu pikema koridorina, et ma siin nagu väga pikalt võib-olla ei hakka seda teemat jätkama. Nii et vaiedele võib panna, osades kohtades ilmselt tuleb teha, võib-olla ka nii-öelda raute sillana, näiteks Rääma raba Pärnumaal, üksikud sellised kohad kindlasti, mis on keskkonnatundlikumad. Tuleb ka vaiedele, muide rekordkõrge koht tuleb, ütlen kohe ära, on siis, kui te teate, kus on Peterburi maante ja see Maardu rongija on praegune 1520, sinna tuleb siis kolmetasandiline viadukt või ülesõit, kus siis all läheb maante, üle selle läheb siis raute ja siis üle 1520 raute ja üle selle tuleks siis 1435 Euroopa raute, kui nüüd insenerid midagi paremat välja ei mõtle, nii et seal tekivad vaiad, mis viivad ta umbes 20 meetri kõrgusele küll. Ei, Neenasto. Mõned küsimused. Tähendab, ei saa aru ikka sellest jäärapäisusest, millega seistakse vastu nendele argumenteeritud väidetele, et teeme selle rahaga Eesti raudteed korda. Meil ei ole vaja seda 240 kiirust selle 200 kilomeetri peale üldse. Meil ei ole sellist tihe asustust, et me koormaksime selle rongi 10 korda päevas ja lõpuks on nii head argumentid kõik esitatud juba, aga nagu üldse neid argumente ei arvestataks, et teeme raudteed korda. Teiseks küsimus, kas ikkagi veel ei ole küllalt selle Eesti Energia Ameerika sadade miljonite kulutamise ja Estonian Airi jälle sama suuruse raha kulutamisega nende riigi asutuste poolt rahva raha. Nüüd tuleb ikka jälle mingisugust erakordset suurt